Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman para subscriber dan para pemirsa YouTube semua. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami ini. Seperti biasa, kehadiran kami di hadapan Anda tentunya ingin berbagi sedikit informasi menarik tentang kesehatan dan kecantikan setiap harinya. Nah, pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada kalian yang sudah klik video ini dan sudah support kami dengan subscribe. Saya doakan semoga kalian selalu dalam lindungannya, rezekinya lancar, serta dijauhkan dari segala macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, teman-teman, di kesempatan ini saya ingin berbagi sedikit tips, yaitu cara mengatasi atau mengobati yang namanya batuk. Nah, di sini saya sudah mempunyai bahan alami, yaitu daun sirih. Nah, daun sirih banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan ya teman-teman. Salah satu khasiat daun sirih yang hingga kini masih dipercaya adalah kemampuannya untuk mengatasi batuk. Karena daun sirih ini mengandung vitamin B, vitamin C, serta alkaloid untuk mengatasi peradangan penyebab batuk. Nah, bagaimana caranya? Simak terus video ini sampai habis. Namun untuk kalian yang belum bergabung di channel kami ini, silahkan tekan dulu tombol subscribe-nya di bawah dan aktifkan tombol loncengnya hingga terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama kali tahu jika channel kami ini mengupload video terbaru. Terima kasih untuk kalian yang sudah subscribe. Nah, untuk caranya sendiri teman-teman, kalian cukup ambil 5 lembar daun sirih, kemudian kalian cuci bersih terlebih dahulu menggunakan air bersih dengan air yang mengalir ya teman-teman. Dan setelah itu cukup kalian rebus menggunakan 2 gelas air hingga nanti tersisa menjadi setengahnya saja atau 1 gelas ya teman-teman. Nah teman-teman, setelah kita rebus daun sirih tersebut hingga mendidih dan kita biarkan hingga menjadi dingin seperti ini, langsung saja bisa kalian minum air rebusan daun sirih ini, yaitu 1 kali dalam 1 hari ya teman-teman. Cukup 1 kali saja. Nah, insya Allah yang namanya batuk berdahak ataupun batuk kering akan sembuh dengan meminum air rebusan daun sirih ini. Nah, sangat mudah dan murah sekali ya teman-teman untuk mengatasi atau mengobati yang namanya batuk. Untuk kalian yang mengalami atau sakit batuk bisa mencobanya sekarang juga. Mungkin itu saja tips dari saya ya teman-teman. Semoga video pendek ini bermanfaat untuk kita semua. Bila video ini dirasa bagus, silahkan sertakan like-nya di bawah. Dan bila dirasa video ini bermanfaat dan berfaedah, bisa kalian sebarkan di medsos yang kalian punya, agar banyak orang lain tahu tentang cara mengobati batuk menggunakan air rebusan daun sirih ini. Nah, terima kasih sudah menonton sampai akhir. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.